Bonjorn. Bonjorn. Cossí vos apelatz? Alara, Fraisse. E de pichon nom? Jean. Normalament aquò's Jean-Marie, mès aicí sèm pressats, lo Marie es partit, aquò's pas que Jean. E ont sètz nascut? A Prevenquièira. A Prevenquièira mème? Ah non, enfin, un còp èra mème naissiam dins los Caus, mès enfin, a Félix de Prevenquièira. E la data de naissença? En 45, c'est de materiel d'après-guèrra, mès los un bocin pus vièlhs que ieu disián: nautres sèm pus solides, sèm de materiel d'avant-guèrra. E alèra, de qu'avètz fach dins la vida? De qué fasiatz coma mestièr? Ah ben, ieu cresi que soi nascut païsan e zo soi demorat tota ma vida. E nos podètz explicar un pauc çò que se fasiá venir sur la bòria? Ah, alèra, bon, quand èri jove, aquò èra de vacas amb lo vedèl, que de vacas a vianda. E pièi, quand prenguèri la succession, metèri de vacas lachièiras. E pièi après, quand agèri la filha un bocin bèla, que se voliá estallar tanben, aquò èra pas tròp bèl, donc creèrem un atelièr de canards grasses. Qu'aquò nos fèt voiatjar e veire bravament de monde, parce que caliá cercar los clients. E aviá un nom, aquela, aviatz una marca per aquela? Ah oui, aquò s'apelava Félix Gourmand. Ah, es coneguda. Ah oui, òme. E alèra, fasiatz venir los rits, cossí se passava? Crompàvem los rits a 15 jorns, 3 setmanas, apèlan aquò lo caneton de marais, e los fasiam créisser, los embucàvem, los transformàvem, los metiam en boèta e partiam los vendre. Avèm fach lo, bon, aquò qu'es lo pus important, anàvem surtot parce que ma femna aviá de familha del costat de Narbona. La fièira exposicion de Narbona l'avèm facha pendent mai de 10 ans, li anàvem per un bocin totas las manifestacions dins totes los environs, alèra coneissi pas mal de, mai chas airal, qu'avèm cercat los mercats per vendre, parce qu'un còp èra, aicí, tot lo monde fasiá sos canards, donc nos caliá trobar los clients pus luènh. E cossí se transformava lo canard gras, lo rit gras? Ah, ben, se transformava dejà lo fetge, qu'aquò's lo produit nòble, se òm pòt dire. E pièi tot lo rèsta, i a la vianda, i a, fèrem un patè que sièt un bocin una reüssita, que l'apelèrem lo Feliçon, qu'èra un melange de vianda de canard e de fetge. L'apelèrem, coma avèm lo vilatge de Félix, l'apelèrem lo Feliçon. Çò que me valiá a ieu, quand arribavi al mercat, disián: "Tè, tacha lo Feliçon qu'arriba." Mès bon, coma èrem contents del produit, lor disiá: "Sètz brave monde de me far de reclama." E de qué èra aquò, lo Feliçon? Lo Feliçon es un melange de vianda de canard e de fetge gras. Un còp èra, mès de puslèu per estauviar, fasián sovent de melange de fetge ambe de pòrc. Mès aquò èra pas tot a fèt fin, que èra per aquò que las cosinièras avián assajat de far aquel patè, enfin, que caliá pas apelar patè, parce que aquò èra mai qu'un patè. E alèra, ont l'anàvetz vendre, aquò? E alèra l'anàvem vendre un bocin pertot, eh. Avèm fach de mercats, surtot dins lo Miègjorn, anèrem bravament sur la region de Narbona, parce que ma femna aviá de cosins aval, mès totas las pichòtas vilas al torn de Narbona, las coneissi presque totas, i sèm anats. E pièi sèm anats, fasiam de mercat un còp per an en Corresa, o pas mal d'airal, e pièi se creèt de mercats de país, aicí dins lo coin, anàvem a Rinhac, anàvem a Mostuèjol, qu'aquò's dins las Gòrjas du Tarn, a cada setmana l'estiu solament. Caliá arribar a escolar los produits, parce qu'en aquela epòca aviam pas, los clients èran pas al pè, al pè, totes nos vesins, nòstres vesins produsián lor merchandisa, aquò a cambiat ara, parce que nòstres vesins son venguts de clients, parce que degús embuca pas pus de canards, mès qu'es coma aquò, aquò cambia. E aquò vos arribava de parlar patoès dins aqueles mercats? Ah, pas bien. Justament, ieu aviái un pichòt problèma, parce que lo patoès m'agrada. E ai sovent la manièra de metre quauques mots de patoès dins lo francés. E aviái assajat de me corrijar, parce que m'èri rendut compte que quand ère luènh, lo monde compreniá pas de qué disiái, se metiái de mots de patoès. Donc, ai fach l'invèrsi presque de çò qu'auriá calgut, mès èri oblijat de me metre puslèu al francés, parce qu'aviái a far a de monde qu'èran pas d'aicí. Per contra, ara, assagi sovent, vesi quand parli amb mos pichòts enfants, sovent lor meti de mots de patoès e vesi que arriban a lo comprene. Duèi ai falhit vos amenar un pichòt vesin, e que, bon, èra pas prèst autrament, qu'a 8 ans, quand lo tròbi, sovent li disi un mot en patoès, e aviá agut a venir, quò li agrada. E alèra, cossí sètz estat en contacte amb l'occitan, la lenga nòstra, dins la familha? Ah ben, ieu cresi que ieu soi pas estat en contacte, soi nascut dins la lenga nòstra. Quand mos parents parlavan patoès, e mai aquò m'agradava, donc ai pas ges patit a l'aprene. Mèmes encara, de còps quand tròbi de vesins, mès non, cal que siá un mocin vièlh quand même, e arriben a dire quauques mots de patoès, quò es quicòm que m'agrada. E quand sètz dintrat a l'escòla, quina lenga parlàvetz? Ah ben, aquí parlavi francés quand même. Mès n'i aviá quauqu'unses que parlavan pas que patoès. De vòstra generacion? Ah oui, mès mèmes après ieu, i aviá mèmes agut de problèmes qu'un còp n'i a un que parlava pas que patoès e la mèstra compreniá pas lo patoès. Èra, al debut, aquò èra pro dificile. Bon, après, tot s'apren, eh? E i aviá de punicions per lo... Ah ben, ieu cresi qu'i aviá surtot la dificultat de se comprene. E i aviá pas... La punicion, cresi pas. Ah, per contra, mon epòca, ieu, oui, se parlàvem patoès a l'escòla, èrem punits. E cossí èretz punits? Oh, aquò dependiá de l'umor del mèstre, aquí. Mès aquò èra, normalament, caliá pas parlar patoès, eh. Nos defendián de parlar patoès a l'escòla. Aquò èra, a una epòca, aquò èra mal vist, mème me rapèli ieu, quand èri jove, qu'aviá una vintena d'ans, quand li aviá de joves que parlavan patoès, los preniam per d'arrierats, que aquò èra... I a agut una epòca que fasián la guèrra al patoès. Urosament, aquò a cambiat quand même, e an finit per comprene que aquò èra puslèu plan de lo parlar, mès. E per de qué fasián la guèrra al patoès? Ah, ben, zo cal demandar a sai pas a qual. Mès a un moment caliá pas parlar patoès, aquò èra pas bien, aquò èra devalorizant, aquò èra pas bien, cal pas cercar a comprene. E ara s'ensenha, de qué ne pensatz d'aquò? Ah, bon, pas res, ieu tròbi que quò fa pas tot a fait la mèma causa, parce que quand l'aprenètz sans estudiar, aquò es tot a fait naturèl, aquò ven tot sol. Autrament, bon, aquò es dejà, bon, una bona causa quand même. Mès n'arribarem presque que aquò serà los piètres que ensenharàn los parents. Aquò es coma aquò, bon, mès seriá domatge de lo daissar pèrdre quand même, parce que i a mème d'istoèras qu'en patoès son plan pus polidas a escotar qu'en francés, mès bon, aquò, i a lo problèma que cal que lo monde lo comprenga. E per vos, i a una diferéncia entre lo patoès e l'occitan, la lenga d'òc? Ieu vesi pas una bèla diferéncia. Dejà, lo problèma del patoès, tròbi que i a d'airals qu'an d'accent. Per exemple, ma femna èra del costat de Vilafranca, ausavi pas tròp lo parlar quand me trobavi ambe aqueles d'aval, parce qu'avián pas tot a fait lo mème accent que ieu. Aquò se remarcava qu'èri pas tot a fait dins lo... Alèra ausavi pas tròp lo... I a quauques mots que càmbian, tot a l'ora parlava de convidat. Nautres aicí jamai invitem, mès convidem pas. Bon, aicí, a Campèl del Vaca, aicí, i a d'airals que delargan, aquò depend. Mès bon, quand lo comprenètz, sabètz de qué aquò vòl dire. Mès aquò es pas tot a fait la mèma manièra de còps, alèra quò se vos trobar dins d'un coet ont an pas lo mème accent, vos sentètz un bocin. Apièi, i a de regions, me rapèli, a una epòca, anavi vendre de vedèls a Mòrs, dins lo Cantal. E ben, a la fin de la fièira, vesiás totjorn dos gropes. E pièi lo grope d'aquestes que parlavan patoès devàs La Sala, de Casavila, e los que parlavan patoès devàs Auriac, parce que aquò èra pas lo mème, alèra, aquò fasiá totjorn dos gropes. E pensas qu'aquela lenga a un avenir, un avenidor? Per ieu seriá domatge que s'arrestèsse. Ara, es sûr que, bon, los parents son pus contents de veire que l'enfant parla plan l'anglés que l'occitan, mès un empacha pas l'autre, eh. E cresi que sovent mème, lo qu'es un bocin degordit, una lenga ajuda l'autra, eh. Es coma nautres, lo nòstre patoès, s'avètz un italien que parla pas viste, arribaretz presque a lo comprene. Mès cal, bon, cal pas qu'ane viste, mès quand mèmes, aquò ajuda a aprene l'italien o l'espanhòl, de parlar lo patoès, e ben, aquò vos ajuda dròllament, eh. Mès bon, quò es las epòcas que vòlon. Ara quauqu'un que parla patoès es pas ridicul, eh. Lo monde, al contrari, tròban que, mès ben, mon epòca, ieu, quand ère jove, lo que parlava patoès, aquò èra, bon, vau pas dire un imbecile, mès presque un pas evoluat, se que. E pensas que pòt morir aquela lenga? Aquí, quò depend de, se tot lo monde fa coma ieu, que quand tròba de joves, lor ditz de mots en patoès, va pas morir. Ara, quò depend, mès ieu cresi que morirà pas, parce que lo monde ne prenon consciéncia quand mème. Aquò a son costat quand mème plan, se òm pòt dire. Super. E vos, alèra, qu'avètz redolat un pauc pertot aquí, e ben, de qu'es per vos lo Segalar? De qué i a de particulièr? Lo Segalar, per ieu, mès en tant que païsantàs, eh, qu'es pas tot a fèt tot çò que definisson los autres. Nautres, lo Segalar, i a la tèrra. E i a lo causse, lo Segalar, duèi quand vos parlo del Segalar, quò es de regions, aquò. Mès lo Segalar, per nautres, dejà, i a lo Segalar riche e lo paure, se prenètz per exemple Riupeirós, aquò es de Segalar pus riche que nautres que sèm dins lo Segalar. Nautres, lo Segalar, aquò es la valor de la tèrra, aussi. Per exemple, se portatz, mon gendre es de Bornasèl, aval, an de Segalar e de causse. E lo causse seca plan pus viste. Per contra, la noiritura del causse, de còps dison, la palha del causse es pus bona que lo fen del Segalar. Mès quò produís pas tant, quò es pas. Après, bon, duèi, sai ben que lo Segalar, quò es pas çò que disi ieu. Mès per ieu, lo veritable Segalar, quò es aquò, quò es la valor de la tèrra. Ara, cal s'assurar qu'un còp èra lo Segalar, quò èra lo coet paure, parce que quò èra, li aviá de castanhals, e aquò es vengut riche lo jorn ont i a agut de calç, per dire, aquò èra talament acide qu'aquò produisiá pas. Donc, presque los terrens los pus paures, un còp èra, son venguts los pus riches. D'ailleurs, aquò se vei parce que i a de regions ont quò èra causse, i a de castèls, de trucs coma aquò, li aviá de gròssas bòrias, que lo Segalar quò èra paure. Mès ara, ieu cresi qu'aquò a cambiat, eh. Lo qu'es dins lo bon Segalar, quò produís mai que maitas regions, mès bon, podèm pas èsser totes dins lo bon aital. E per vos, ont es la capitala? Of, d'aicí disèm Riupeirós, mès quò es lo Segalar reduit, vau dire. Bon. Avètz quicòm a dire de particulièr sus la comuna de Pèirenquièira? Avètz conegut lo maquís, lo maquisard? Oui, mès pas, qu'ai entendut parlar, mès pas de prèp, que non. Venián pas a la bòria? Oh, si, mès pas que me'n rapèli. Autrament venián cercar de marchandisas. Li aviá, çò qu'ai entendut parlar lo mai, mès que sai pas se disi tot a fèt coma cal, li aviá las istoèras de requisicion, li aviá un tipe qu'èra delegat, que parlava per recuperar de merchandisa, per noirir tot aquel monde. E aquò èra pas totjorn tot a fèt equitable. De còps, anavan a un aidal pus sovent qu'a l'autre, parce que normalament la pagavan, mès pas plan cara, la merchandisa. E quò fasiá, ai entendut dire que n'i aviá mème qu'avián sortit lo tipe a còp de forcas. Sai pas s'aquò es vertat o pas, mès aquò èra, i aviá un bocin un desequilibre, una istoèra de, dirai, d'amitiat. Quand èra plan copin, lo tipe que fasiá aquò, quand èra plan copin amb un, i anava pas sovent li crompar de bestial. E quand n'i aviá un qu'aimava pas tròp, èra sovent aquí a requisicionar. Mès aquò tot çò que après me rapèli pas, perque lo vilatge de Felix èra un bocin pus luènh, èra un bocin, çò qu'ai entendut dire, me rapèli pas. Alèra, nos podètz dire, Mossur Fraysse, cossí avètz aprés a jogar de la musica? Ah, alèra, bon, dejà, vos pòdi dire que cal vraiment natura en mèja, après que de còps me demandi mème se aquò i es normal, tot a fèt. Bon, quand èri jove, bon, la musica m'a totjorn agradat. Mès mons parents, surtot lo papà, èra pas tròp per aquò, parce que disiá qu'aquò aviá pas jamai amenat grand causa a manjar. Mès bon, èri passionat, mès a l'epòca, ara, sèm a una epòca, los joves an de pena, parce que quand vòlon aprene, i a de professors pertot. Aicí n'avètz que venon donar de cors a Rinhac, a Montbasens, parli pas a la vila, n'i a pertot. Mès a mon epòca, n'i aviá pas. Caliá dejà trobar qualqu'un per m'aprene. Donc, me debrolhèri tot sol, trobèri un professor a La Sala, de Casavila, mas que sai pas se vesètz, se de Prevenquièira a La Sala, aquò es pas tot a fèt al pè, surtot a l'epòca, amb las rotas qu'aviam. E mai, en aquela epòca, al nòstre ostal, lo sol veïcule qu'aviam, aquò èra una mobileta, que quand èras al cap de la còsta, metiás pas la clau a bogir dins la boèta a outils, la metiás a la pòcha, parce que quand èras al cap de la còsta, debaissaves a bogir, parce qu'aviá perlat. Caliá la netejar e tornar partir. E donc, prenguèri de cors a La Sala, amb totes los risques que preniá, parce que a l'ostal, parlem pas de telefòne portable, i aviá pas lo telefòne normal, i aviá pas de voatura. S'èri tombat en pana, la sola causa qu'aviá a far, aquò èra de metre la mobileta en bicicleta. Mès per venir far 30 quilomètres amb un otís coma aquò, e ben, m'arriba quauque còp de montar las còstas en butent, enfin, brèf. Bon, en aquela epòca, que s'assegure que la musica, aquò èra pas coma ara, eh. Pendent 4 o 5 meses, fèri pas que de solfègi. Vos pòdi dire que ieu cresi qu'aquò es metre a qualqu'un a l'espròva d'aprene pas que lo solfègi, parce qu'al cap d'un moment n'avètz. Duèi, an de pichòts instruments d'estudi, e acomençan lo solfègi en mème temps. Mès ieu, bon, fèri aquò, puèi après, agèri drech a un acordeon. L'acordeon, aquò's aquel aquí, que sèm un pauc de la classa. E es un otís, me trobèri un otís que pesava entre 12 e 13 quilòs per un gamin de 14 ans, quand, e mai amb de bretèlas que fasián pas qu'un centimètre de large, eh. Quand avètz agut aquò sus las espatlas pendent un moment, e puèi avètz los braces que tomban. Alèra, bon, après, lo caliá portar, aquel instrument. Lo que me fèt lo pòrtabagatge es lo fabre de Prevenquièira, alara sai pas que cal conéisser lo trabalh, mas si veniá juste de crompar lo pòste a soudura a l'arc, qu'apèlan. Donc, duèi son pus modèrnes los pòstes, mès a l'epòca metián una bagueta, sabètz, e se tocaves un bocin tròp, fasiás un trauc. Donc, me fèt un pòrtabagatge sus la mobileta per metre l'acordeon. Cal veire cossí pesava practicament tant coma l'acordeon. Donc, per ravalar aquò, cal vraiment, cal realament aver una volontat de... Alara après, abandonèri, parce que ne podiá pas pus, aquò èra tròp penible. E a l'epòca, aviam la chança d'aver un curat a Prevenquièira que disiá, lo dimenge anavan a la messa, e li aviá doas messas, li aviá la messa del matin per las cosinièiras, e pièi l'autra, après, la grand messa qu'apelavan. Alèra, un d'un cosin, qu'èra un pauc tortorat coma ieu, anava a la messa primièira, e pièi lo dimenge matin nos amusàvem a assajar d'aprene aquí coma podiam. Bon, ieu, al cap d'un moment, abandonèri tot a fèt. Mon cosin continuèt, mès ieu abandonèri, çò que s'apèla abandonar, aquò. Mès fèri una bestisa, d'ailleurs, parce que metèri l'instrument dins una bossa e lo daissèri, e pendent mai de 20 ans coma aquò, sans jogar, sans res. Pièi, a una epòca, se creèt un grope de teatre en occitan. A l'epòca, aquò èra Madame Dubox, benlèu n'avètz entendut parlar, qu'èra responsabla. E alèra, un moment, dançava la borrèia. E me dièt: «Mès poiriás pas assajar de tornar aprene un briat? Ah, parce qu'auriam besonh de quauqu'un per jogar aquela borrèia.» Alèra, li me tornèri metre coma poèri, mès me rapelavi pas pus de solfège. Alèra, i arribèri tant bien que mal, dejà l'instrument, aviá lo boton que se conchava, un bocin, aquò. E après, ne crompèri un autre, parce que i aviá un sadol d'aquel, a un professor de la vila, benlèu n'avètz entendut parlar, a Dosièrs. E donc, aviá au mens 45 ans que tornèri prene de cors e tornèri aprene lo solfège. E duèi, ai pas res a far del matin al ser, parce que soi a la retreta. En aquel moment, cada matin quand me levavi, aviá de trabalh per tres jorns. E ben, me, coma empachèt pas que repetèri, apreniá la musica entre 11 oras e mièjanuèch cada ser, e me disiá quand même se o te comandava, que cresi que lo fariá pas. Mès la passion, aquò, aquò. E ara regrèti pas ges d'aver aprés. Aquò es quicòm qu'es presque, sai pas, un plaser per ieu. Très bien. E cossí s'apelava la tropa de teatre? Aquò èra les Òc, parce que, mès ara aquò l'a continuat, aquò es les Occitans. Les Igas, ouais, les Igas. Mès les Òc, aquò, parce que lo primièr depart, les Òc, voliá dire les Igas en occitan, que. E pièi après, bon, pendent un moment, i agèt los dos, i agèt les Òc e les Igas. E pièi èra pas tròp, donc tot se metèt ensemble, e ara fau quauquas pèças en patoès, enfin, fasiáu, ara i a un parelh d'ans que fau pas pus res, mès fasiáu quauquas pèças en patoès e quauqu'unas en francés, tandis que los Òc, aquò èra tot en patoès. E èra de Previnquièira? Non, de Previnquièira, surtot de Complivat. La madama Dubox èra de Previnquièira. Mès aquò èra surtot Complivat, que. Aquò èra, aviá pres lo nom de las Igas, parce que las Igas son a Complivat, que.